Tervist! Tervist, istuge! On teil mingi probleem nüüd katki või? Ei, mul on lihtsalt küsimus, et mis te teie kohe telefoni vahel? Vabandust, aga need kaks on juhuslikul. Videokaamera ja telekapult. Kammas valutab. Kus maha peaks teada? See on varsti juurde. Okei, tšau! Tšau! Ja kuidas sul siis autokooli eksamilleks? Ei saanud läbi. Millega sa siis sa puusse panid? Kas teoria või praktikaga? Autoga. Hakkaks ujumist õppima, siis kalsame alla. Jaa. Mis sa arvad, kui ma ujuks 10 meetrit, kui palju kaloreid ma siis põletaksin? Lollike, vees ei saa ju asju põletada. Kodus elektri välja. Mille pärast siis? Tead küll, ma pole viimasel ajal arveid maksnud. Aga siiski, lülitagu siis. Ma võin küünda valgel ka arvuti taga istuda ja telekat vaadata. Väikeselt reklaamipausid ning käib saade Miljoni mäng! Praegu on saate tiphek, kus ma küsin sult, kas sa soovid mängu katkestada või jätkata? Sa võiksid ikka ka jätkata. Siis võid ootis lähe peole. Okei, jaa, ma jätkan. Oled selles kindel? Kas ma olen kindel? Jah, olen kindel. Okei, ma olen kindel, aga väga kindel. Selge. Küsimus on selline. Milline lind ei tee pesa? Kas kägu, suitsu pääsuke või tihane? Mis lind see kägu on? Paned vastuse lukku. Mis see tähendab? Oled kindel? Selge. Palju õnne sii õige vastuse, sa võiksid miljoni! Palun. Sellega on meie saade läbi ning kohtume nädala pärast. Nägemiseni! No kuule, kuidas sa sõlid? Nii keerulise küsimuse ära arvasid. See ju ime lihtne. Loogisid kägu ju. See on veel vale, sellepärast, et kuidas me läksime suurt võib öelda laia maadusegust ja blondist kärgul, kui meeks meil olid. Mis koolus see on? Sa ei tea, värvid juuksed teist värvi, on just näin juuksus. I'm a Barbie girl, in the Barbie